Halleluiah. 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 Tuni hih cibaih hun hoih hun manpha ngahsak i biak Topa'n minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni sun hunah i thalak khup dinga kungte Lai Siangtho simna ang nei masa ning. Lungdamna Johan a lian 13, a neu 34 pan 35. Lungdamna Johan a lian 13, a neu 34 pan 35 sung sim ning. Note tungah ka hong piak thak thu in, note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat ki-it le uh cin, keima nungzuite na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding uh hi, a ci hi. I simkhiat Topa kammal, tuni-a kikhawm mimal kim khat ciat ahi zong, online panin kikhawm mimal kim khat ciat a dingin Topa'n a thakin thupha ang piaksak ta hen. Khaiguai mipi i vekpi in ah i ding to pak dia tawm vei. Happy Pentecost Sunday ci ni maw? Khat, thum vei a kizom a ci ni ei, khat, nih, thum. Happy Pentecost Sunday. Happy Pentecost Sunday. Happy Pentecost Sunday. Lungdam ei, na vekpi un na tu kik vo. Lungdam mahmah ei mete. Tuni Topa'n Pentecost nipi ni cidam taka ang dawnsak i biak Topa'n minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Pawlpi mite i umna tekah Topa'n kemin haksatna, natna, satna le lungkhamnate um lo hi loin, tuate khempeuh nawkzawh nang tha Topa'n guanin, tuni in ah ama maipha zong kik thei dingin, amah biakpiakna luikhawm thei dingin mimal hi zang kaikhawm i biak Topa'n minthanna le pahtawina tang masa ta hen. I thulupi dingin ah tunin bang teel ka hiam cih leh i Lai Siangtho simna mah bangin khat le khat na ki-it un cih thulu ong teel ing. Khat le khat na ki-it un ci-in ah Topa Jesu in vaikhak kammal khat le khat ki-it ding. Tua kammal tawh kisai in ah tuni in ah tha la khawm leng lunggulh ing. Hih Pentecost Sunday cih pen en pawlpi in calendar nei lian lo i hih manin ah khat veivei ciangin ah kimangngilh thei hi guai. Tua dingin ah knowledge dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa Jesu a thawhkik ni pen pawlpi in kibawl den mete, Easter Sunday khit zawh ni 50 a cin ni pen Pentecost Sunday hi cih gen nuam hang. A ni pen i sim ding, hi dandan le kilawm ahih manin i calendar bang i et ciang Easter Sunday khit zawh Sunday ni simsim suk le Sunday sagih veina ah Pentecost Sunday hi cih mimal kim khat ciatin i mangngilh khak leh ci ni in ah, tua i knowledge dingin ah a kigen nuam hi hang cih a masa pen in ah gen nuam hang. Tua Easter Sunday khit zawh nipi i simsuk ciang a nipi sagih ni pen tuni Pentecost Sunday Kha Siangtho hong kibuah ni hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih mah bangin ah Kha Siangtho hong kibuah khit ciangin ah, tua Kha Siangtho a nei thu um mite i nuntakna sungah Kha Siangtho gah ahi itna, Galati a lian 5 a neu 22 pan simsuk leng, itna, lungdamna, lungduaina tampi tak umsuk ci ni mete. Tua pen ah Galati a lian 5 a neu 22 panin ah i etsuk ciang bang kimu thei hiam cih leh, Kha Siangtho gah The fruit of the Holy Spirit pen bang teng gen hiam cih leh, ahi zongin Kha Siangtho sawlna bangin gamtatnate pen itna, lungdamna, lungnopna, lungduaina, migitna, hoihna, cihtakna, dikna le pumpi ki-ukzawhna hi a, hih bangin a gamta mite thukham in bangmah cih thei lo hi. Halleluiah. Tuni in ah hih Kha Siangtho gah, tuni-a a kibuasuk, Pentecost ni-a a kibuasuk Kha Siangtho a nei thu um mi mimal kim khat ciat in Kha Siangtho gah a nei dingte hi a, a gahkhia dingte i hih manin tuni in ah i thulu dingin ah itna, khat le khat ki-it ding cih Kha Siangtho gah ahi itna tawh kisai gen nuam hang. Hih tawh kisai in ah, tuni ka hun zat ding, thungetna tawh ka ki-ap-ap ciangin ah Topa kiangah kikoko in ah Topa kiang ka ki-ap ciang hih khat le khat na ki-it un cih thulu tawh kisai gen nuam mahmah in ah, tua kawmkal le zan ni zong, thunget lakna lungdam kohna tawmcik khat lep in ah, tua khit ciangin zan nitak ciangin ah dena Pasian min phatna ang nei ahi mete nauhuai in ah, siamah nang zing ciang na hun zat ding itna tawh kisai maw, kei ka lasak ding zong itna mah hi ven ci e maw. Ka lungdam lua e, Topa in ah i pawlpi a dingin ah a kulsa ai tam. Kulsa ahih manin ah Maryland panin ah Topa in a tanu hong puak in ah hih munah Pasian min phatna la hong sa. Itna, mualpi khin zo ding upna ka nei hang, itna ka nei kei leh a kimanna om lo hi ci mawk e. Tuni in ah nu le pa, u le naute, itna, Kha Siangtho gah ahi itna a nei thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni in ah hih itna tawh kisai a nuai-ah nambat khatna bang gen nuam i hiam cih leh, itna in ah, itna a neite kiniamkhiat hi cih gen nuam hang. Kiniamkhiatna in ah itna lahkhiatna hi guai. Itna i cih kammal i et ciangin ah, itna cih pen hong it ing ei cih ziau tawh kingah lo e. Aina, action kisam, love is action. Mete action i banga le i sepkhiat kul, i it le itna i lahkhiat nangin ah, tua i neih itna i lahkhiat nangin ah khatna ah kiniamkhiat ding hi hang cih gen nuam hang. Tuni-a i Lai Siangtho simna i et ciangin ah, hih Pentecost Sunday ahi hangin ah Jesu Khrist thawhkik khit a ni 50 khit a piang hi in ah, ahi zong tuni-a i Lai Siangtho simna i le Jesu Khrist a sih ma, a zing ciang a si ding hi ta mete, Thursday ni-a thupiang, upper room ah mete, innkhan tungnungah a nungzui mite tawh, a nungzuite 12 teng tawh nitak ankuang um khop a a thupiang, Johan a lian 13na a patna pan kimu thei hi. 13 a khatna, tang khatna bang ci hiam cih leh, tu-in Paisan Pawi hun ding ni khat bekin sam a, Jesu in hih leitung nusia-in a Pa kiangah a pai ding hun a tunna thu a thei hi. Hih leitungah a um ama mite it mahmah ahih manin, it mahmah ahih manin a hih theih zah ciang tawh a itna a lak hi. Halleluiah. Jesu in a hih theihna zah ciang tawh itna lakkhia hi ci-in ah, Lungdamna Johan a lian 13 a neu khatna ah kimu thei hi. Tua a nuai-ah simsuk lai leng, a Lai Siangtho sim nawn lo-in a thu in ah a gen leng bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu in a nungzuite tawh nitak ankuang um khawm in ah, inn tungnung, inn tungah, room khat sung, khan khat sungah nitak ankuang a om khopna ah, a nungzuite tawh an ne dingin ah a kithawi ciangin ah, a nungzuite khe hong silsak sawm mawk hi guai. Hong dingkhia in ah, a kawngah a puan tungsil, a puan hong koih in ah, tua ciangin ah dial hong khim, dial hong koih in ah, a kawngah dial hong gak in ah, a nungzuite khe khat khit khat hong sil uh hi. Tuni-in ah bang gen nuam i hiam cih leh, Judah mite ngeina ah, Judah mite in lengla a neih uh ciang a inn kongkhak ah lenglate khe buante a inn sungah a lut ding deih lo in ah, lenglate khe silsak tangtang uh hi guai. Sila a nei a um vua leh a innteekte in silsak lo in ah, a silate pai in ah, a silate in lenglate khe silsak hi. Sila dinmun a la Jesu Khrist hi. Topa'n minthanna tang ta hen. A nungzuite it lua ahih man, sila dinmun ciang dongah tuaksuk in ah, sila dinmun la in ah kiniamkhiat in ah itna a lak Jesu Khrist, nang le kei biak i Topa hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua bang itna a nei dingin ah tuni-in nang le kei Topa'n deih hi. Mimal kim khat ciat in zawn nuam ing. Jesu in a nungzuite khe a silsak in maw guai, a den ciang ci leng kikhial lo ding. Judah nitak an hi ta ahih manin ah ni zong tum khin kha ding. Judah mite nisimna ah ni a sim uh ciang, ei dana khuavak ciang ahih kei leh zan 12 khit ciang, zingsang nai, zingsang lam cia kisim lo in Judah mite nitak ni a tum khit nak leh khua a muih ciang ni khat a sim ta uh e. A den mahmah ciang a zing ni khat zong hi nawn lo. Tua hun sung teng mah a den mahmah ciangin ah a lehhek ding pa Judas Iskariot na leng a kheng silsak i Topa Jesu Khrist hi ve aw guai. Tuni in ah bang gen nuam i hiam cih leh, aw, hih pan den mah ciang kei, ka it mahmah hang den mah ciang kei in lehhek ding pa hi ei ci-in ah amah nusia lo-in ah itna a lak teitei i Topa hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua banga itna a lak dingin ah nang le kei Topa in i nuntakna hong deih hi. Halleluiah. Thu um mi mimal kim khat ciat i nuntakna sungah Jesu Khrist a nei eite, tua Jesu Khrist i neih itna a nei dingin ah Topa nang le kei in deih hi. Ei hong itte it ding haksa vet kei e, aina guai. Ei hong itte, hong paktate mai-ah i kiniamkhiat ding haksa vet lo. Ahi hang maw, ei hong it khol lo i theih gegute mai-ah i kiniamkhiat ding, itna i va lak tantan ding haksat cih taka haksa e. Mihing i hih man maw, tua Topan thei ahih manin ah, mualtung thuhilhna ah lungdamna Mate a lian 5 a neu 42, 43 pan en suk le hangin ah, nong itte bek it leute midangte tawh na kilamdanna um lo hi. Na galte na it un, na hong langpangte a dingin ah thu na ngetsak un ci hi. Topan minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua bang itna a nei kim ciat dingin ah Salom pawlpi mimal kim khat ciat Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Itna a nei thu um mite i hih theih nangin ah i Topan ama kudai ngiat, ama pumpi ngiat, ama nuntakna ngiat tawh itna a lakkhia i Topa hi. 11 teng bek khe silsak le kilawm e. A den mahmah ciang a lehhek ding pa thei hi. Ahi zong itna a lak teitei i Topa mah bangin ah ama khekhap a zui thu um mi nu le pa, u le naute, i Khristian nuntakna, i tapidaw nuntakna ah tua khekhap zui-a midangte, ei hong it lote itna a lak teitei, ei hong itte bek it lo-in ei hong it lote mah itna a lakkhia teitei thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua a nungzuite kheng silsak in ah, tua khit ciangin ah hih Judah mite ngeina koi tengah kimu lai hiam cih leh, Lungdamna Luka a lian 7 a neu 44 panin ah i etsuk ciang, Lungdamna Luka a lian 7na sungah i et ciang bang kimu thei hiam cih leh, Topa Jesu leitungah hong vak laitak hi in ah, Topa Jesu leitungah hong pai in ah a omna thu a theih ciang, Farisai mi Simon a kici mi pan a inn ah an ne dingin ah ni khat hong sam hi. Tua a sap ciangin ah numei paktat ci tektek e hi Luka in maw. Numei paktat, numei gina lo khat hong pai in ah, Jesu khephung ah hong pai in ah, Topa aw, kei mawh nei mi hing, ci-in ah a khephung ah hong pai in ah, a khitui tawh, a sam tawh, a kheng nulsak in ah, tua ciang a neih sunsun sathau namtui a kheng buak in ah Jesu kheng silsak hi ci. Tua Simon in ah Farisai mi pan a muh ciang, hih pa ci ni, Jesu Khrist pen a kamsang dia um mawh ahih cianga Farisai mi pa kamsang man taktak hi leh hih numei kizuaknu tangthu thei ding ahih manin hih bangin ah a khe ah kunsak lo ding hi ci. Tua lungsim a theih ciang Jesu Khrist in ah bang gen hiam cih leh Simon kiangah, Simon aw, khatvei ci, leiba mi nih um in ah, khat in ah ngun pek 500 ba in ah, khat in ngun pek 50 ba hi. Tuate gel in ah loh zo lo ding cih thei ahih manin ah, a batna pa in ah a nih in a maisak hi. Kua lungdam zaw ding, kuan a maisak pa kuan it zaw ding hiam ci-in ah teelsak hi ci. Tuni-in nu le pa, u le naute, tua khit ciangin ah bang gen lai hiam cih leh, na inn ah kong pai a, ka khe sil nang tui nong pia kei hi, tui zong na koih kei hi. Hih nu in ah ahih leh ka kheng silsak bek teh, a khitui tawh silsak in ah a sam tawh nulsak hi ci hi. Judah mite ngeina, Jesu Khrist in hih Simon kiangah Farisai mi, Judah ngeina a ultungsak mahmah Farisai mi kiang hih kammal na na zang hi. Ka khe sil nang tui zong nong pia kei hi ci mawk hi guai. Tuni-in ah Judah mite ngeina ah kiniamkhiat in ah, a lenglate khe sil ding pen a ngeina uh ahihna hih mun san tengah a kimu thei hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah i Topa Jesu Khrist in ah kiniamkhiatna lim la-in ah itna a nungzuite kiangah a lakkhia pa i Topa Jesu Khrist hi a, tua mah bangin ah a nuai-ah tuni a i Lai Siangtho simna mah bangin note khat le khat na ki-it un ci-in ah, amah in leitung mihingte a it mah bangin, amah in a nungzui khempeuh a it mah bangin, amah in a bawlsa leitung mite a it mah bangin ah eite khat le khat i ki-it ding, ama it bangin khat le khat i ki-it ding a deih i Topa ahih manin ah khat le khat ki-it in ah kiniamkhiatna lakkhia thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A nihna ah bang gen nuam i hiam cih leh, itna ah mawhmaisakna om hi ci-in ah, itna i lakkhiat nangin ah khat le khat i mawhna i kimaisak kul mawk e guai. Nu le pa, u le naute, mawhmaisakna a thupi mahmah, i nuntakna sungah mawhmaisakna a thupi mahmah hi ei guai. Mawh a maisak lote a nuntakna sungah a heh mahmah, khat in a thangpaihna hong gen, a thangpaihna hong a zak leh tua a mawhna a maisak kei leh a lungsim sungah natna a piang e. I sunga organ teng pen a kinai mahmah i cianga i lungtang a kisai ziahziah a heh mahmah pen i sin tawh i gilpi tawh a veka kinai gai ahih cianga tua khempeuh tua galisa teng natna kilawh in ah natna lianpi piang thei hi ci mawk hi ei guai. Tuni-in ah mawhmaisakna, i pumpi a ding mahmah damna, i kha a ding damna, i lungsim a dingin ah damna hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Thu um mi nu le pa, u le naute, i nuntakna ah mawh a maisak nai lo ahih kei leh mawhmaisakna a khahkhia zo nai lo i om khak leh tuni-in ah mawh a maisak thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah hih lai-ah i ta i naute pen middle school, elementary school pan pen sport tua zah um khol lo ci ni. Middle school panin ah sport lam a lut pawlkhat um in ah high school bangah pawlkhat kilut ci ni. Volleyball khawng ahi zongin, tua ciang soccer lam khawng, tua ciang wrestling lam khawng, kimawlten, a kimawl ngeiten zong thei ding, tua a lut thakten zong thei ding. Bang hiam cih leh a kimawlten coach nei e, a coach-te uh cih bangbang a them a nena a zui uh kul. Tua an nam ne vo a cih leh a nek kul ahi na. Tua khit cianga zing ciang nai tua zah in ah tua mun ah pai vo a cih leh a pai kul. A coach-te i sawl bangbang tektek, a va zuih tektek den uh kul e. Tua mah bangin ah tuni na maw nu le pa, u le naute, ei thu um mi nang le kei Khristian i nuntakna sungah ei lamlak i coach in ahih leh i Topa leitungah mihing bangin ah lamlak in ah hong pai nawn lo a, tuni-in ah Pasian kammal Lai Siangtho hong sawl bangbang ei coach hi mawk ve aw. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Lai Siangtho deihna bang zui a, Lai Siangtho i lamlakpa i hisak thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Khangnote, sangkah lai middle school, high school te ahi zongin ah elementary school te, i sangah i siate cih bangbang mang hang ei guai. I siaten gamdai ding ci-in ah hong koih leh amau i cih bangbang follow direction mete, i khan sungah, i room sungah rule um tek mete, i class sungah rule, tua rule khempeuh i zuih mah bangin ah tuni-in ah Pasian kammal Khristiante i nuntakna i rule in ah ei teng makaih ding Pasian kammal Lai Siangtho hi e. Tua tungtawnin ah tuni-in ah itna khat le khat na ki-it un cih kammal hong vaikhak ahih manin ah khat le khat ki-it ding i coach-te gen sanga a thupi zaw hi mawk e. Topa'n minthanna tang ta hen. Van le lei a bawl Pasian, nang le kei nuntakna hong piangsak Topa'n tuni-in ah khat le khat ki-it ding. Amah in hong gen bek, a kammal bek a om hi lo. A nuntakna ngiat a pongte ting hi-in ah a nuntakna ngiat tawh a lakkhia i Topa hi. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. A nungzuite kiangah a lakkhia i Topa ahih manin ah tua itna a lakkhia, khat le khat ki-it in ah tua itna in ah i lahkhiatna in ah khatna ah kiniamkhiat in ah, kiniamkhiatna limla in ah kiniamkhiat in ah midangte tungah itna a lakkhia, i thu uppih mite tungah, i thu uppih loh mite tungah zong itna a lakkhia dingin ah Topa'n sawl hi, Topa'n deih hi. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tua khit ciang i gen mah a nihna a um mah bangin ah khat khat le khat i nuntakna sungah itna i lakkhiatna ah mawhna maisakna tawh itna a lakkhia thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin ah Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdamna Mate a lian 18, a neu 21na panin ah bang kimu thei hiam cih leh, Peter in ah Topa Jesu kiangah bang dong hiam cih leh, Topa aw, ka sanggamte ka tungah a mawh a khial a mah leh sagih vei dong tak maisak ding ka hiam ci e. Sagih vei a maisak ding haksa sa mahmah Topa kiangah dot leh Topa Jesu in bang kammal tawh dawng hiam cih leh, sagih vei bek hi lo in ah 70 mun sagih vei na maisak in ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah tua dingin ah Topa nang le kei in deih hi ve aw, nu le pa, u le naute. I maisak ding haksa mahmah ei. Ahi zong maisak leng ei a dingin denai kipat a ka gen dan mah, ei a dingin i pumpi a dingin damna, i kha a dingin damna, i taksa a dingin damna hatna hong pia hi ve aw. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. I lungsim cidam le i pumpi cidam a, i pumpi cidam le i kha cidam hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah pumpi, kha, lungsim a cidam dingin ah Topa nang le kei in deih ahih manin ah i pumpi, i lungsim, i kha a dam theih nangin ah khat le khat mawhna a kimaisak thu um mi i hih theih nangin a thakin ah i kihanthawn nuam hi. Tua khit ciangin ah i nuntakna ah bang gen nuam lai hiam cih leh, lungdamna, dena i gen lungdamna Luka a lian 7 a neu 44na sung panin ah i muh mah bangin ah ngunpek, hih tengah ngunpek 500 a ba le ngunpek 50 a ba tawh Jesu in ah na na genteh a, tua a kimaisak ciangin ah a tam a ba zaw pen lungdam zaw in ah it zaw tham hi ci-in ah na na gen hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah i mawhna a tam mahmah Topa mai-ah, i mawhna mai zo nawn ding maw i cih zah dongah i ngaihsut laitakin ah Topa in maisak hi. Halleluiah. Tua i mawhna a tam mahmah, a kisim zo lo mawhna hong maisak Topa hong maisak mah bangin ah ei tungah hong mawh mite zong a maisak dingin ah nang le kei Topa in deih hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua mawhna a maisak zo thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin tuni in a thakin ah i kihanthawn nuam hi. Khat le khat ki-it ding cihna tawh kisai in ah i gen mah bangin ah hih itna pen ah i lahkhiat kul, itna pen action i lahkhiat kul hi cih mah bangin ah, lungdamna hi lo, sorry, Korin masa a lian 13 a neu 4na pan 13na sung bup ah zong itna tawh kisai in ah na kigen a, tuni in a neu 4na pan 7na sung sim pak ning maw. Korin masa a lian 13 a neu 4na pan 7na, dena i sanggamnu, Nauhuai lasakna sungah zong a vekin ah kicing khin in ah a Lai Siangtho mun sim lai ning. Itna neite a lungduai-in migi hi. Halleluiah. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo uh hi, ci. Topa in minthanna tang ta hen. Guai, itna neite lungduai-in migi hi, ci Lai Siangtho in gen hi. Tua khit ciangin ah itna a neite, itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi, ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tua itna a nei thu um mite i theihna in tuni in a thakin kihanthawn nuam hang. Tua khit ciangin a neu 5na ah itna neite a kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi, ci. Halleluiah. Mite mawhna ciamteh lo cih ciangin a maisak hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. A neu 6na ah thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante bekah lungdam uh hi. Halleluiah. A neu 7na, itna neite lungkia cih um ngei lo hi. A upna, a lametna, lungduai takin a ngaknate uh a mawkna cih um ngei lo hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni in ah itna neite in upna tawh i kalsuanna ah lungkia cih bang um ngei lo hi, ci hi guai. Tuni in ah hih lungkiatna tawh kisai in ah, tawmcik khat a kikal ah bang gen nuam ka hiam cih leh, leitungah tu laitakin ah mi tampi tak natna ci ni in ah, ei inn lam khawng hi leh in ah, hih lah, hih dan a voice khawng a zate ci ni, khat le khat khawng pau zah ciang dong a zate pen mihai ci-a kinusia ziau e ci ni in ah, mihai a kikoih ziau. Hih gam ah ci ni in ah, gam khangtote ah hih lungkiatna tawh kisai, lungkiat natna panin ah kipan in ah, natna hong kipan in ah, stress ngah in ah, tua ciangin ah depression, anxiety ah a sensen a kahto e. A tawpna voice na leng za ta, mite paupau ta, mite in hoho ta, ei lamte in mihai ci e. Hih tengah mihai hi lo. Tua lungkiat, tua a kipatna a kikan ciang lungkiat natna pana a kipan hi zen maw kei guai. Tuni in ah thu um mi nu le pa u le naute a lungkia lo dingte hi hang. Halleluiah. Upna tawh i kalsuanna ah, tuni in ah upna tawh i nasepna ah, upna tawh i kalsuannate tu tawm in a pian lo hang, i upna tawh i dinnate ah, upna tawh lametna tawh i kalsuannate ah a kimuh theih nai lo hang, thu um mite upna i cih pen ah i lamette ngah takpi ding, a kimu nai lote um takpi ngah takpi ding cih upna hi maw kei. Topa'n minthanna tang ta hen. Tuni in i tate adingin ah upna tawh i kalsuannate i lametna bang nai kei kha inteh. A hiang lungkia dek lo ding hiang nute. Halleluiah. Tuni in ah Topa'n sem thei hi. A sem thei Topa a neite hi hang. Topa'n minthanna tang ta hen. I nasepna ah business neite, i business i lungkim zah in ah i lungsim bang nai kenteh, a hiang upna tawh kalsuan teitei dingte hi hang. Topa'n minthanna tang ta hen. Pilna sin naupangte, pilna i sinnate ah i lawm i gual ban lo kisa kha ni. Topa'n sem thei hi. A sem thei Topa ngak ni. Topa'n minthanna tang ta hen. A lungkia lo dingte hi hang ei. Halleluiah. Lungkia dek kei ni. Dam lote tuni in ah natna tawh hong paite, i lamet zah in i siavuante tung pan thuhoih za kei kha ni. Ahi hang Topa'n sem thei hi. Siavuante siavuan a neipa hi, a neite hi hang. Topa'n minthanna tang ta hen. Zato mangte zato mangpa hi. Van le lei a bawl i Topa hi. I nuntakna a piangsak i Topa hi. Topa na khempeuh sem thei ahih manin ah lungkia lo in ah upna tawh a kalsuan teitei thu um mite a hi kim ciat dingin ah Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i nuntakna sungah thu um mite i nuntakna ah itna tawh i kalsuannate ah khat le khat na ki-it un ci-in ah thulu i guan mah bangin ah khat le khat itna tawh i kalsuanna ah i Lai Siangtho simna i et ciangin ah tuni Pentecost ni hi a, Pentecost Jesu Khrist thawhkik khit a le Pentecost a Kha Siangtho hong kibuak khit a Lai Siangtho mun sim kei si e, siamah nun i cih hun kua i ci kha tam. Tuni bang gen nuam i hiam cih leh i Lai Siangtho simna ahih leh Jesu Khrist den a i gen mah bang a sih ma leitung singlamteh tungah a kikhai ma a thupiang a kamvaikhah, nungzuite kiang a kamvaikhah, sih ma deuh a a kamvaikhah thu hi mawk hi guai. Khat le khat na ki-it un ci-in ah a vaikhak hi a, ahi zongin ah nungzuite ci ni ei guai. Nungzuite a it mahmah nungzuite Peter gen pak ni, Pentecost ni a Topa zat mahmah Peter pen Jesu Khrist a sih ma in ah a lungkia zelzel pa hi ei. Tua khit ciangin ah nang kong nial ngei kei ding hi a ci pan thumvei a khuan ma in thumvei a nial pa hi ei. Tua khit ciang Jesu Khrist hong si a sih khit ciangin ah kei pai in ah ka nasepna lui ah, ngasa bengin, nga bengin a pai kik ning e ci-in ah a nungkik pa hi ei. Topa Jesu in ah a thawhkik khit ciang Johan a lian 21na sungah kei na hong it takpi hiam ci-in ah thumvei Peter kiangah dong hi. Peter lunghimawh phial in ah Topa kong it lam na thei hi ci hi. Dawng in ah nong it leh ka tuute na kem in, ka tuunote na vak in, ka tuute na kem in ci-in ah nong it takpi hiam hi, a dang khempeuh sangin kei nong it zaw hiam ci-in ah thumvei na na dong hi a thawhkik khit ciang. Peter nuntakna en leng Kha Siangtho a ngah ma in ah a nungtolhpa hi ei. Pentecost ni a Kha Siangtho a kibuah ma in ah a lungkia zel pa hi ei. A hi laklak pa, a lungsim a kikhel ziauziau pa hi ei guai. Tui tungah nungzui dangten pai lo in ah Jesu Khrist tui tungah hong pai ciang Topa kei zong hong pai nuam ing a cih ciang va tuahkhia takpi e, gunkuang tung pan tuahkhia in ah Jesu Khrist a et laisiah tui tungah tangtakin lungmuang takin a paipa hi a, a kim a pam huihpi tuihual a et ciang a lung tui sungah a tumsuk pa hi ei. A nuntakna ah ahi zongin ah Pentecost ni Sawltak a lian 2na sungah Pentecost ni ah Kha Siangtho hong kibuaksuk ciang Peter zangin ah mi 3000 piangthak hi. Halleluiah. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni in ah kei nong it takpi hiam ci-in ah thumvei confirmna a piak khit ciang Kha Siangtho a kibuak ciang Topa a it taktakte maw, Topan zang mawk e. Halleluiah. Nungzui tampi tak Pentecost ni a zang thei ei. Ahi zongin ah, hung it mah ing, hung it mah ing, hung it mah ing cin thum vei a kiciampa Topan zang tektek mawk e. Topan minthanna tang ta hen. Zanin ah tawm ka lep khin hi ka cih mah ban, khangno tampi tak i pawlpi sungah tu laitakin a khanglui ci ni, ko ciangciang nute pate in Topa it cih takin a itte hi ung ei guai. I gam i lei ah haksatna tampi tak kawmkal pan khitui naptui tawh Topa khe phung zui in ah, Topa nung zui in ah a paite hi ung ei guai. Nisa guahtui nuai ah, mualdawn ah, guam sung a pai in ah, gupkhiatna lungdamna thu tangko in ah, Topa it cih taka a it nu le pate hi ung. Tuni in ah khangthak tampi tak i nu i pate in Topa a it zahin, Jesu Khrist a it banga a it khangthak tampi tak a khankhiat ding i pawlpi, Salom pawlpi Topan deih hi ei guai. Khangthak tampi takte Topa a it ngaungau hi in ah, it ngaungau leng maw, Peter in Topa it in a kiciam ciang, Topan mi 3000 piangthaksak a, a nuai ah a lian nihna, Sawltak a lian 2 a nuai lam a simsuk lai le, nisimin thu um mi kibehlap hi ci lai e. A lian thumna sungah damlo, huih, a hoih kici kongkhak gei-a khebai mipa Peter le Johan in a damsak. Tua khit ciang a lian lina, a neu lina bang kici a, thu um mi dena 3000 ei, 5000 kibehlap ci hi. Topan minthanna tang ta hen. Tuni in nu le pa, u le naute, i nuntakna ah i tate Jesu Khrist a it ngaungaute ahih theih nang, eite tungah zong tavuan um a, thungetna tawh mapang dia i hih theih zahin ah genpih ding hang a. Tua bek tham loin khangno tampi takte leitung bup ah Pasian nasem a khangkhia dingte hi a ngei guai. Topa a it ngaungau ngiat nuntakna hi dingin mimal kim Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Topa it ngaungau leng maw, a banah a bawlsa mite ki-it e. Tua khit ciang ama i thukhun a sunga um, hih Lai Siangtho sunga um khempeuh a banbanah it photphot leng a banbanin a kizui hi. Topan minthanna tang ta hen. Thukham hi dek lo, ei a ding haksa lo. I it khit nak le i it pa deih banga a gamtate hi a ngei. Topan minthanna tang ta hen. Mi khat it khin leng maw, i itte i deih loin a kigamta nuam lo e. Tua ahih manin ah Topa it photphot leng a nuai-ah eite khat le khat ki-it ding a, a nuai-ah tampi tak i sep ding tampi takte sep zawh nang tha Topan guan hi. Topan minthanna tang ta hen. Tuni in ah i nuntakna sungah i Lai Siangtho simna om mah bangin ah khat le khat ki-it in ah midangte tungah zong itna a lakkhia thu um mi mimal kim khat ciat i theih nangin ah i kihanthawn nuam a. A tawpna penpen ah i Lai Siangtho simna ahi Lungdamna Johan lian 13 a neu 34 pan 35 nang sim lai ning. Note tungah ka hung piak thak thu in note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Note ka hung it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat ki-it le uh cin keima nungzuite na hihna uh mi khempeuh in hung thei ding uh hi, a ci hi, ci. Topa Jesu nungzuite kiang ka hung piak thak thu in ci guai, a piak thak thu hi. Khat le khat ki-it ding a gen mah bangin i nuntakna ah, i tapidaw nuntakna sungah thu um mi nu le pa, u le naute itna tawh a kalsuan, itna khat le khat kilakkhia in ah, itna ah kiniamkhiatna um in, tampi tak thulu nuai-ah gen leng i gen ding tam mahmah ahi zong tuni in ah tua itna nuai-ah kiniamkhiatna lakkhia in ah khat le khat mawhna kimaisak in ah itna tawh a kalsuante i theih nangin ah a thakin i kihanthawn nuam hi. Music tumte le worship makaite a tungah hong kahto in ah na hoih hi Topa a cih Pasian min phatna la sa ding hang a, den ciangin ah music te in hun lak khit ciang, worship makaite in hun lak khit ciangin ah mipite den ciangin ah dingto in ah tua Topa min phatna sa khawm ding hang a, tua khit ciang i vekpi mah in ah Topa kiangah kiko ni guai. Topa nangmah kong it takpi hiam cin zong kisit pha ni guai. Topa it takpi hiam, it takpi leng maw i kim i pam a bawlsa na khempeuh, a bawlsa mi khempeuh ki-it e. A thukhun khempeuh Lai Siangtho a om i zuih ding khempeuh a kizui khin hi ziau ahih manin tuni in ah nu le pa, u le naute, Topa nang kong it takpi hiam, ahih kei leh hong it takpi ing, ka tate, kei sung pana piang ka tate, ka mipihte, ka pawlpite zong kei kong it bangin nang a itte hi theisak in, nang it mahmah khangno tampi tak, khangthak tampi tak khangkhiasak in ci-in ah tuni-in ah Topa kiangah kiko in ah thu ngen ni. Mimal kim khat ciat in zawn nuam ing. Mipi i vekpi a dingto in ah Topa min phatna nei khawm ni. Zingsang ni thak khua vak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nung musang nung zangsak hi. Sil le ten ding nung guan hi. Ka zabuai tung an nung lui hi. Ka zapna khempeuh nung cingsak hi. Topa hih zah kei nung phawk ni. Topa hih zah kei nung phawk ni. Kei in kua hi leltak ka hiam? Kumpi lian pen pan kei nung itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, lauhoihna kiciamtan thei kei, kham gen zo lo tampi um lai hi. Na hoih Topa Pasian aw, Pentecost Sunday ni hun sungah na tate tawh nong umkhawm a tuni nangmah biakpiakna ka hun uh a pat pan a laizang a tawpna ciang dong gualzawhna tawh nong makaih manin na tawh lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Topa, tuni nangmah mainuai ang kikhawm mimal kim khat ciat a thakin thupha ang pia ta in. Aw suakta lo na tate suahtakna thupha ang pia inla, ka kigenkhiat uh kammal um mah bangin Topa, ka nuntakna sung vua khat le khat itna kilakkhia, aw khat le khat na ki-it un cin na nungvai khak kammal um mah bangin itna kilakkhia thum mi mimal kim khat ciat kaih theih nangun Topa nangman thupha ang pia ta in. Ko teng bek a ki-it ding deih Topa nangmah na hi kei a, midangte ka galte na teng uh a it ding ang deih Topa na hih manin na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Mimal kim khat ciat ka nuntakna vua nuntakpih thei thu um mi kaih theih nan Topa nangman a thakin thupha ang pia ta in. I hun nong gualzawhpih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni hih biakpiakna hun sungah ang kihel thu um mi mimal kim khat ciat ahi zongin, online panin kikhawm thu um mite ahi zongin, Salom pawlpi mimal kim khat ciat tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna in tu le a tawntungin eite tawh omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.